Díobh seo blianan seo ag léamh na nuachta s Meiriceá neamh dé luain an ceathrú láidíag mí na nollag rámhíle sa cúig díog. Bainnean pictiúr mór an leathannaí tosaí le Hugo Chavez in Venezuela. Agus mar atá éireacht ag dul ar chúl agus an Barra a bhain le Venezuela le lín uachtaránachta ag mé. Cha Hugo Chavez airgid go doscaí ina cheantar féin Barinas. Nuair a bhí Venezuela ar bhuine muiche marial ar airgid ola thug sé staid sacr bóise tithe árasán ospidéal dúirt sin hóráin ón cheantar ghansa sin damsaí ón cheantar ar a telefís agus chuaigh sé leis na buacha líbó ar mánaí an cheantar. Agus bhótáil siad san ar a hon dá réir. Ach tá Hugo Chavez mar dhá bhliain is agus tá Barinas ag bhótáil sa treoile. Ná sin focail ba bhhail am bheitham fan nig secondis. Má tá sé agan gúagach lua intinach. Siad na bhótáidí atá lua intinach. Scial ón cheantar bainteach le Clinton Correctional Facility in upstate Nuacht. Baineann mas cuimhin leat agus beidir nach cuimhin hí éalú ón phríosún seo tuairim nímí ó hin beidir. Beidir sé bhí agus chua beirt ar a deithe faoin tua. Ní raibh sa gcíine cáineachar siad ach fuarthas iad faoi faoin tua. Mariú ceannacha, war Napóleoní ceannacha, agus gortaíú an duine eile go dona. Bainneann an scéal seo sa nuachtáin leis an brúdúlacht. Tá farsing sa phríosún sin dá leis na phríosúnathe. Agus ní leis an éalú é féin. Sna míonaí I ní an éalathe dúnú an phríosún do chuairteoirí agus do na phríosúnathe. Agus ní raibh cead isteach ná amach a gcéine, agus ní raibh cead amach as na cilíní ag na phríosúnathe. Agus sarabhad biléir go raibh nach raibh arsúil ach Pinos. Dúirt údaráis an phríosún go bheartais sláindála iad seo ach níor bhabhlaí an scéal in éachar. Rinneú na bheartais seo mar finos ar na phríosúnathe. Ach má rinne siad sin
Gael ysgil. Dil an Bertas o'r ffein. Dil a gwyd gníomhar o'r ffein, mar tarangiú ard na meán y brísún, agus tarangiú ard na núdrás federálach y brísún, agus feici mi dinis scéalta mar an ceann seo leannas i tíocht amach as y brísún a bhaineann le fearr dar bennim Leonard Strickland. Bhí schizofrénachas Strickland agus níor cheart ó bheith brísún in áíre, dearan go mbeadh éasca an damhnaí sin, ach siad na príosúnathe tithe nua na ngealt i Meiriceá. Tá mé ag mórg focail an seo ar eaglú nach bhfuil nach raibh mé ag úsáid an ceann ceartan sin. Níl sé sa bhuaclaid. Bhí imris éigean argóint éigean idir Strickland agus riant Gardaí eile agus go luainní sin fuarthas mar a bheith. Now, níl mé rá go mbeidh duine deasa, dear an nára duine deasa, agus ón taithí atá agamsa ar y tinnis níl mór an gceann agamsa chuirpaí a bhfuil schizofrénachas orthu. Ach ní cheart a le féidir bheith ag tarlú i brísún. Níl mór an dát ach go bhfuair Strickland bhás de bhár basca a fuair. Níl dát ach erid faoin na stádas bhí sin na chiime agus dá sin faoi chúram an stáit agus fós féin níor gearú pinos éine. Bheadh dearmid dianta ar an más seo ach a bháin gur dhíre an éalú sin agus an olfinos a gearú ar na príosúnaí an ard sin ar an áit. Dearnig cimí a chuir am isteach sa phríosún gur tógú ar leataí bhí de gcónaí ag tús a dréimh sí sa phríosún áit rúirt sáirseant leo. Dá gcuireadh siad fiamh ar na Gardaí níor bhada go dárlóachtarach rudaí. Agus mar sin ná chuir sa drimmart na Gardaí. Agus tárlaíonn na drochrudaí sin. Diamann cimí chuir síos ar ná seo focail be cheart a bheith am. Sé ar a gcaoi ina ngearna na Gardaí luíochán orthu agus gur tugadh basca dóibh. Gur tarcasníú iad le aithsí cineacha agus gur cuniú as rairciad in gaimhniú éanar go dtí gur chnéasa na gortathe a bhain dóibh anas nach músclóch na gortathe seo
áras I measc dochtúirí nó údráis níos iarrte. Ach sé Leonard Strickland an scéal samplach is measa. Mar tugu basca cho donna, cho brúdúil sin dó go bhfuair sé bás. Agus tá fís hafad ag teacht chun sola sin is de Strickland agus na Gardaí á mí-úsáid. Ach mar cinn sé bhaidím seách passionanta faoin scéal seo. Tá Paulíní agus Gardaí príosún Meiriceá ag sleanú I dtreo brúdúlachta agus dúnmhar feoireachta agus táthar á gosint sna cuairteanna go tréan fiú nuair a chuirtear an dlí orb. Agus idir an dálín tá si de beanú níos chosúlaí le well abrimis locht armthe réimeas áirithe nach neannim nóí mé mar sróasca annim nochaí mar sin úsáid ach caafar an aib seo réiteach. Chatha Paulíní Meiriceá guim a chur ar féin agus dearach chur leis an sír gúnmhar fóireacht seo. Éróid, tá thart ar seachtaine críochnaí, well dín sagam mu siad críochnathe ach tá na cóchainteannaí idir 105 tíre I Barras faoi hímpelacht an dain, faoi éróid an dain ag teacht chun deire. Bhí cóchainteannaí dá le héad siúl I Copenhagen sé bliain ó shin ach Meiriceá de chách hep ar na chainteannaí sin níor cinniú mór an agus lean na tíre a raí ag scéthe gás isteach san atmosfér gan freagracht. Ach le lín na 6 mbliana cinniúnacha idir an dálín tá ahrú intainna tacaí ar a gcuid is mó de dhaoine. Ní ar phoblachtánatha Meiriceá b'fhéidir ach ar gcuid deilead an dain. Thuig na 105 tíre sin I Copenhagen in 2009 go raibh ditneas agus práinn leis an gceist seo agus bhreasaí is cosúil gunta ag an asp glúiseachta agus sin an fágur eagraíú an dara bouta cóchainteannaí a Barras. Is córa láidirí seo do thionscail ach go háirithe go bhfuil sin an dóibh dul glas, tiontú glas, agus gur ré nua é seo de laidú charbóin seachas méadú. Tá áthas an dain ar na tailóirí a bhain páirt a ghlach páirt in na cóchainteannaí agus tréaslím leo. Ba
éocht an obair amachchas amach. Tá tríal mo dhuine céir san dó. Tá einam an eisiiri sin cuireadh príosún in Stát Nuacht dermatí agam tuca sé silver, Sheldon Silver. Tá an attorney federálach ag rá go nofrálan an síl seo réití do chrúiliú Albany. Tugann sé le fios go bhfuil ifir é héin ar sé gur tríal gan Meiriceá gan réamhhampla ach ar a dardal síos gur féidir fólam mhaith. Tá na deacrochtaí na fadhbannaí le trúiliú Albany dain agus tromchúiseach ach bhainneann sé leis an gaoth inar féidir le feisirí sé sin teachtaí in Albany airgid a thuilimh agus iad in na bolatúirí agus ar nó caithíonn sé sin atmosfér ina bhfuil sé éasca breabaireachtaí an Eorp. Scéal náisiúnta bainteach le Reagadas osclaíonn sé le picture persanta de William Harris bhfuil seasca fostathe aige ina bítearías in Aurora, Colorado. D'úsáid William Harris hargad taisce chun pizzeria oscailt in Aurora sé an Aurora céanna ach ní bhaineann sé seo leis an ol warú sin a tharla riant blianta in. Bhaineann sé leis a bheith seo agus an chéan nóir núsáid sé ísachtaí le rátaí íseal ón rialtas chun an pizzeria seo oscailt len airgid taisce agus an chaoimh bhfuil feitís ar anois go bhfuil ráfliad dul timpeall go bhfuil an fed ag smaoineamh ar rátaí ús ardú arís. Scéal idirnáisiúnta nach gaithí mé mór an ama leis Front National na Fraince is cosúil gur cuireadh iad ar cúl agus gur hisle siad dá réir. Deir scéal gur heb ar an Front National arid is régiún bháin a bhaint in sna tóchain. Ní hagann an scéal le fios gur tharla seo mar gheall ar scéim a deagra na páirtithe sin ceann becheart a bheith am, tá sé úsáidtí agam sé na páirtithe bunathe, páirtí na bunaíochta, páirtithe na bunaíochta, deagra siad san sort cóghúilíocht in aghaidh
an Front National agus sin an fá ná éidir leos na táchain. Ach ní cara misisiid an Front National ach is ní maiile man chuí in our léirinis nach naibríon na páirtithe eile neamhsplach go neagraíonn siad an bhóta mar is teileo. Tá Baltimore á chur féin faoi réir don do síal an chéad fólín a bhí baintach le bás brúdúil Freddie Gray. Sin móthúidem nach dúchad as agus nach ngearfar prísún na pólíní seo, mar sin mar a hálíonn sé Meiriceán. Sin méid ach pólíní Los Angeles war siad fearr le tríocha pilléir. Tríocha. Deir siad go raibh gunna ag na lámh, seans go raibh. Ach tarlíonn sé neomharcha agus rómhinnic i Meiriceá gur bé feagran na ceiste de fólíní Meiriceá ná pilléir a chur tíadach leigid. Nár bhear an duine stoppe chlí éigen. Dan chuid is mó is éidir le pólíní na ríochtaontaithe agus pólíní na héireann agus pólíní an áit san eile an dochar a bhaint de dhuine gan é bharú. Agus nóchaní fan géad nám is daoine iad seo le tinnis intinne agus ní cheart ó bheith ní cheart ó bheith seilh gunnaí ach i dteach na ngealtáte cinnt. Ach rís scéal eile. Tá Meiriceá in rá leis an ngonna agus le cultúr an ngonna agus is muide atá híos leis. Sin deire an scéal agus sin deire na Nuachta agus guím lá má ar bh go léir tá sé gairí darachan seo agus caiith mé fiúar mo chuid d'oibre mé féin agus idir an dálín guím beannacht 10 ar bh go léir. Slán tamí.